Psalm number pakhatnak. Miṭhalo hna khuakhannak ah khan tel aa tel lo i misual hna lam zong a zulh lo i Pathian an nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuahmi an si. An i lawmhnak cu Pathian nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chun zan in an ruat. Hallelujah! Pathian nawlbia zeitin an ruat? Chun zan. Okay, na rel lo ahcun ruat ding na nei maw? Nei hlah, nei hlah ka van pek ṭhan lai. Cu nawlbia cu chun zan in an ruat i cun pathumnak ah cu bantuk a ruatmi cu tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein thei sorry a caan hmaan tein a thei a tlai i a nah uai bal lomi bantuk an si i an tuahnak thil kip ah khua awng an tong. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na tuahnak kip ah khua awng tong na duh ahcun Pathian bia chun zan in i ruat ve. Philh bak lo te na ruat tikah na chungah khan um cang lai. Cu tikah cun a tak in na tuah khawh te lai, a donghnak ah thluachuah an pek lai. Na tuahnak kip ah khan Bawipa nih khua awng an tongter te lai. Cu bantuk minung cu mi thluachuah a si tiin Bawipa nih a chim. Cucaah tampi rel i tim hlah. Tlawmte tlawmte in minute 15 30 thum rel law na relmi kha chun nitlak ruatpi na philh ṭhan si le na phone chung khan von zoh ta law nan rianṭuannak zoh ṭha si le rawl na ei pah maw a dang zohnak sa in cuticun nangmah le nangmah training i pek law tlawmpal na von kal ahcun zarhkhat ni hrawng na von kal hlan ahcun ti an foih chinchin te ko lai. Cuticun na kaw Pathian nih thlarau lei i puitling si dingah a biatak cu a kan cawnpiak, kan nunnak a kan thlen chinchinnak cu a si. Zei ruangah dah Pathian bia ruat a si? Pathian bia ruat timi hi thlaici tuh a si. Hmunkhat thlaici cu Pathian bia a si ti. Theihai kung um seh, theihai um seh, theihai kung um seh ti na duh ahcun zeidah na tuh hmasa hau? Thlaici pe na tuh hmasa hau cu. Thlaici um lo in a kung um khawh lo. Tunai kan relmi ah tu ka chimmi thlaici tu le tituai hi minung rian maw Pathian rian? Minung rian. Ṭhangtirtu le theitlaitertu hau rian? Pathian rian. Sia cu kanmah le rian te kha um cang. Sia cu minung le kam in thlaici kan tu a hau maw? A herh maw? Sile na mithlam ah cuan thlaici tu bak lo in ti toih peng tuah. Zeidah rak chuak lai? Zeihmanh chuak lai lo cu. Cucu rakaw Laimi nih kan tuahmi si cu. Zo zo zei khoika hmun papoh ah hin thlaici um hmasa ta lo in a kung chuak kho si lo cu. A ṭhangtertu cu Pathian a si ti. Okay, fiante kan chim lai. Na nunnak thlarau lei nutling patling si nun ṭhangnak ding ca i rian a ṭuantu an ṭhangtertu cu Pathian a si lai. Sihmanhsehlaw na chungah Pathian bia thlaici um hmasa a herh. Hallelujah! Tunai a hram thok le ka chim bantuk tein Pathian bia ka rel. Aw, bia ṭhalo chim hi Pathian in a duh lo timi cu thlaici ka chungah a um. Sihmanhsehlaw ka minung sinak nih ka hmurka kai sum kho lo. Ka rak tuah tawnmi si caah ka lem tuk ka lem tuk cang caah khan nain Pathian bia thlaici ka chungah a um i bia ṭhalo chim hi Pathian duh lo tiin ka theih tikah ka van chim sual hmanh ah kai nuam ti lo tikah chim khawh lo in nun ka duh tuk cang. Cu ka duh tukmi cucu ka lungthin in ka ai ong cang. Keimah te ka tuah kho lo nain Bawipa duhning te nun ka duh cang timi Bawipa nih a theih tikah bia ṭhalo chim bak lo in nun khawhnak ṭhawnnak a ka pek. Hallelujah! Cuticun dakaw ka nun ah Pathian bia, Pathian thlarau rian a ṭuan ning si. Kan dihlak nun ah khan si. Na, thun, na thinlung chungah na lung duhnak tel bak lo in Pathian in hramhram in rian ṭuan kho lo. Nangmah kha an zoh peng. Cucaah na thinlung chungah Pathian bia thlaici a tlak cang ahcun a kung a chuak lai maw chuak lai lo? Tuan ah maw tlai ah dah cu lawng hi si lai. Thlaici tlak cang hnu ahcun a kheu hrimhrim te lai. Cucaah thlaici tuh cio hna u si. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Na pawng umi von chim thlaici tu hmasa lo in tituai hmang ti hlah ti.